Здраво, другари! Здраво! Ще сте се приоплашили. Не знаете ли кой съм я? Браво, браво! Знам да не знаете из цветача. Вижте, вижте, моля да сте олива. Да, олива, олива моя. Добре, добре, оливице. Морнарица, оливица, увек е уз мене, само да знаете. Него, да вас питам, сбор чака сте ли да нас обе? Да, пева на песен. Неку песен певате? Да. Занимливо, забавно. Кой е написал ту песен? Добро, а речите ми о чому се ради у тој песен? Проблем. Кој е проблем? Проблем. О чему? Проблем. И коме још? О змају. О змају? А шта ради тај змај? Она ће да пије воде. Шта хоће? Да пије воде. Тих, па што је наша волите да пије неки сок? Pa čekajte, je li vama nešto znači voda? Da! Hoćete da kažete da vi baš volite da pijete vodu? Da, ona nas pokreće! Gde vas pokreće, izvini? Po tijelu. Aha, aha, vam daje neku, daje vam nešto kao što meni spanac daje, šta to može da bude? Energija! To, energiju vam daje! To je dobro, to je dobro. A da li biste mogli da izdržite onako dugo bez vode? Ne! A šta mislite? Šta bi se dogodilo kada ne bismo imali vodu? Ode, da ćemo umreti! Ja vas ostavim uplašenje. Tačno, bez vode nema čega. Života. Da li bi biljke živele bez vode? Ne! Voda bi umra! Da li bi životinje živele bez vode? Ne! Da li bi ja kao popa i mokao bez vode? Ne! Neće se! I ja, tako je, tako je. Dakle, voda je izvor života. Hajde u čast vodi da otpevamo tu vašu čuvenu pesmu. Gdje može? Može! Gdje može?